El final de Zeus. Sobre el monte Olimpo, donde las nubes danzaban entre columnas de mármol y el trueno rugía con furia, el destino del rey de los dioses llegó a su última página. Zeus, el señor del cielo y el trueno, aquel que había gobernado con sabiduría y temor, sintió por primera vez el peso del tiempo sobre su espalda. No fue la traición de un dios ni el desafío de un titán lo que marcó su fin, sino el propio equilibrio del cosmos. Los hilos del destino, tejidos por las Moiras, habían predicho un final inevitable. Desde los rincones más oscuros del universo, fuerzas antiguas y olvidadas despertaban. NYX, la diosa de la noche primigenia, surgió con su manto de sombras y, con una voz profunda como el abismo, anunció la profecía: el tiempo de los dioses llega a su ocaso. La era de Zeus termina, y con ella, el reinado del Olimpo. Los dioses se estremecieron. Poseidón levantó su tridente, Atenea frunció el ceño y Ares desenvainó su espada. Pero Zeus, en lo alto de su trono, contempló el firmamento con una mirada que mezclaba orgullo y resignación. Así sea, tronó su voz, haciendo eco en cada rincón del mundo. Si ha llegado mi hora, que sea en batalla, como corresponde a un dios. Desde los abismos del Tártaro, surgieron los primordiales, aquellos que existían antes incluso de los titanes. Cronos, el titán devorador, se alzó con su guadaña de tiempo. Gaia, la madre de todo, rugió con furia, vengando siglos de abusos contra sus hijos. Urano, el cielo estrellado, descendió con una tempestad de estrellas caídas. Zeus blandió su rayo, lanzando tormentas que partían montañas y encendían el firmamento. Cada destello iluminaba la furia de los dioses, quienes combatieron a su lado. Poseidón invocó mares furiosos que engulleron ejércitos de sombras. Atenea, con su lanza dorada, derribó a gigantes de oscuridad. Hades, con su capa de noche eterna, luchó por mantener el equilibrio del inframundo. El cielo se desgarró en una batalla que hizo temblar la creación. Zeus, envuelto en relámpagos, desafió a Cronos con la furia de 1000 tormentas. Cada golpe resonaba en la eternidad, pero el tiempo no perdona ni a los dioses. Cronos, con su guadaña, cortó el aire y, con un golpe final, atravesó la esencia del rey del Olimpo. Zeus cayó. Sus ojos, aún llenos de fuego, contemplaron el mundo una última vez. El Olimpo se estremeció, y en ese instante, los dioses supieron que su era llegaba a su fin. Pero Zeus no se desvaneció como un simple mortal. Su esencia se elevó, y su cuerpo se transformó en un titilante conjunto de estrellas en lo alto del cielo. Su voz resonó en la mente de los dioses, un último mandato antes de desaparecer. Cuidad del mundo. No busquéis reinos ni poder. La eternidad nos condenó a la grandeza, pero ahora es el turno de los mortales. Y así, en el firmamento, una nueva constelación apareció, brillando con la intensidad de 1000 relámpagos. El espíritu de Zeus, el rey de los dioses, no desapareció por completo, sino que se convirtió en luz eterna, vigilando desde el infinito. Los dioses, con el Olimpo derrumbándose a su alrededor, comprendieron que su tiempo había concluido. Uno a uno, fueron desapareciendo, algunos fundiéndose con la naturaleza, otros cediendo su poder a los mortales. La humanidad, que alguna vez les temió y adoró, heredó la tierra y su destino. Así terminó el reinado de Zeus, no con un susurro, sino con el rugido de la tormenta más grande jamás vista. Un final digno del dios del trueno, un cierre para la era de los dioses. Y aunque los templos se desmoronen y los nombres se olviden con el tiempo, cuando una tormenta ilumina la noche o un trueno retumba en la distancia, aquellos que aún recuerdan los mitos saben que Zeus sigue allí, observando desde lo alto, convertido en leyenda eterna. El último rugido del océano. En los albores de una nueva era, cuando los dioses se desvanecían en el olvido de los mortales, Poseidón aún reinaba sobre los mares con una furia implacable. Su tridente rasgaba las olas y su voz tronaba en las tormentas. Pero incluso el señor de los océanos no podía desafiar el destino. Los hombres, en su ambición desmedida, habían aprendido a desafiar a los dioses. Sus barcos ya no dependían de los vientos y sus construcciones se alzaban como montañas de hierro. Poseidón los había advertido con maremotos y tempestades, pero su furia era ignorada. El Olimpo, una vez glorioso, yacía en ruinas. Zeus había desaparecido, Hades se había hundido en su reino de sombras, y Atenea había partido hacia los confines del universo. Solo Poseidón resistía, con el océano aún rugiendo bajo su mando. Pero el día de su caída llegó. En la gran ciudad de Atlantis, que él mismo había protegido durante eones, los mortales construyeron un dispositivo capaz de domar el mar. Un artefacto que robaba la energía de las aguas y despojaba a Poseidón de su poder.
Desde su trono de coral, el dios contempló con ira la traición de sus protegidos. Su furia desató un cataclismo. Tormentas azotaron las costas, las olas se alzaron como montañas y el cielo se oscureció con su rabia. El océano entero respondió a su llamado, batiéndose con la furia de su amo. Pero los hombres, con su ingenio, resistieron. El dispositivo, un coloso de metal y runas olvidadas, absorbió la esencia del océano mismo. Con cada ola que Poseidón lanzaba, el artefacto se volvía más poderoso. Pronto, el dios sintió su fuerza menguar. Sus manos, que alguna vez sacudieron la tierra y levantaron continentes, temblaron. Su piel, antes resplandeciente como la espuma del mar, se volvió gris como una roca erosionada por el tiempo. Poseidón comprendió entonces que su tiempo había terminado. Con un último aliento, alzó su tridente y lo clavó en el corazón del océano. El impacto partió la tierra y un torbellino colosal envolvió Atlantis. La ciudad entera, con su gloria y sus traiciones, fue tragada por el mar. Sus creadores, que osaron desafiar a un dios, perecieron en las profundidades, y su invención quedó sepultada en el olvido. Pero el sacrificio de Poseidón no fue en vano. Su esencia se dispersó en cada gota del océano, en cada ola que besa la arena, en cada brisa marina que susurra antiguas leyendas. Su cuerpo se convirtió en las corrientes que recorren el mundo, y su voz, en el rugir de la tormenta. Los dioses habían caído, pero su legado permanecía. Y cada vez que el mar se alzaba con furia indómita, los marineros recordaban el nombre de aquel que una vez lo gobernó, Poseidón, el eterno señor de los mares. El fin de Hades, la caída del señor del inframundo. El tiempo, aquel río imparable que ni siquiera los dioses pueden contener, avanzaba sin tregua. Durante eones, Hades había reinado en el inframundo con puño de hierro, observando las almas llegar y permanecer bajo su dominio. Pero incluso los dioses tienen destinos que no pueden evitar. Todo comenzó con una profecía, una que las moiras susurraron a la sombra de su telar: cuando el último eco de la humanidad se desvanezca, el señor del abismo caerá. Durante siglos, Hades despreció tales palabras, convencido de su eternidad. Pero el mundo cambió. Los mortales dejaron de recordar a los dioses, los templos se convirtieron en ruinas y los sacrificios en su honor se extinguieron. El inframundo, una vez vibrante con las voces de las almas, empezó a desmoronarse. El río Estigia se secó primero, dejando su lecho agrietado y muerto. Caronte, el barquero, desapareció con su barca en un mar de sombras. Cerbero, el feroz guardián, emitió un último lamento antes de convertirse en piedra. Las almas, privadas de un camino, comenzaron a esfumarse, como si la propia existencia del inframundo estuviera siendo borrada. Hades sintió su poder menguar. Sus vestiduras de sombra se deshilachaban, su trono de ónice se resquebrajaba. En un intento desesperado por restaurar su dominio, invocó a sus últimos leales, los espíritus de los héroes caídos, los dioses olvidados, las criaturas de la noche. Pero solo el eco le respondió. Finalmente, comprendió la verdad. No era la guerra ni la traición lo que lo derribaría, sino el olvido. Los dioses existen porque son venerados, y cuando sus nombres ya no son pronunciados, se desvanecen como el polvo en el viento. Con una última mirada a su reino marchito, Hades ascendió al mundo de los vivos, buscando una chispa de fe que pudiera salvarlo. Caminó entre las ruinas de sus templos, pero nadie recordaba su nombre. Los mortales pasaban junto a él sin notar su presencia, pues ya no era más que una sombra en un mundo que le había dado la espalda. Finalmente, Hades se detuvo en la cima de una colina, desde donde podía ver el océano dorado por el sol poniente. Nunca había sentido el peso del cansancio hasta ese momento. Sus piernas, otrora firmes como montañas, temblaban. Sus manos, que habían sostenido el cetro del destino, se desvanecían como ceniza al viento. Se giró una última vez, contemplando el mundo que ya no le pertenecía. Sus ojos, una vez llameantes, se apagaron en una expresión de resignación. Susurró su propio nombre, no en desafío, sino en despedida. Entonces, sin dolor ni gloria, Hades desapareció. Su esencia se dispersó en el viento, en las olas, en la noche misma. No hubo un gran estruendo ni un lamento de los dioses. Solo el silencio. Y así, el señor del inframundo dejó de existir. No por la espada, ni por el odio de sus enemigos, sino por la indiferencia de aquellos que alguna vez temieron y reverenciaron su nombre. La muerte puede llegar incluso a los inmortales si el mundo deja de recordarlos.